banjir ke sakung ta mati abori pro pap nangan Koroksa tripurasa bike tripurasa he bon bung real name to saimi ya tamjani ko bo live of Facebook live of kai se suicide kai phone wi tongo bon bagi ni bono rom lamsuko norokno haino hai katal video channel katal phaika ka subscribe he olo select nedi hake web song sini bagi belai no set news tamni hinke bengaluru tongoi pori tongnai sini takuk bikas noatia mungai bini Facebook live of hai bo saksai kothok soroi thine ni bagi naikha so lakeli bini dol bo bini Instagram eba Facebook live nai tongma bai bono banchiri nani bagi fat ke khapurmui phaika so lakeli bini dol bo bono fat chake bini kothok sorai tongma jagani fat chake nahari banchiri naragmaka haifano bini condition le bisi tabuke hamthayako tei sini Bengaluru tripurasa team dhara dines boborokno bini live no nugui tongma bai bono banchiri na bagi thangka so lakili bo hospital lo borokno rohoka tei lakili tabuk o bikas nuatia mungui tripurasa khoroksa tabuk kaham kurung no tongo haifano bini condition beleke hamya tei dines de brahma bo beleke no borokno jubawini tongo bahike bini langma naragna bagi so bayap song bikas nuatia bo thuinani sekang bini Facebook go kaisa suicide note bo rikha so obot norok porinamu sungkhangke poriui manno so bayap song ang English mayani bagi mo no translate khaimalia so nakar de ano tei bayap song video no paithak jora naitoma bagi beleke hambai so haino hai next video malai phinai jotono kaham kurung tongdi